Eri pirate kasar né ya kedaduan né. Awaké sekongkolang. Mar lagu té menyama cai yung. Cai betawa cai menyama cai, menyama cai sekongkolang aké cai. Sekongkol apa né maksudné? Mén cai sekongkolang aké mara. Mé, tong. Sekongkolang apa? Mén ci di aké olah ja dadua. Aké sing ada ngolah jelema. Mara lagu té. Hari raya jani sekongkolang aké. Tapi aké happy té. Nah, kéto balik. Tapi aké happy té. Seken. Oh. Makané kénkén carané raga mengolah minuman itu biar halal. Harus kéto. Raga naké ngolah minuman, sing minuman ngolah raga. Wih. Oh. Seken né. Iya, seken lah. Sing soalné kéné mara jani aké Galungan biar aké kena olah, tapi aké happy té. Karena raga bisa menikmati minuman itu. Oh, kadang-kadang raga sing bisa menikmati minuman itu, ba muyutan ajak nyama. Aja. Ba muyutan ajak timpal. Aja no. Jangankan orang minum bisa mengendalikan diri. Oh, orang tidak minum pun kadang-kadang muyutan ajak nyama, cai. Aja no, bener, cai. Cai bener, adung ti cai menyama. Iyalah. Hah? Nah, aja no. Kan? Nah, ké né lu. Cai aké makipekang kamu di putih ti ngenai. Oh. Adi mai, adi. Nah, itulah perbedaan saya. Tidak mungkin pohon kelapa sama buahnya. Aja no. Oh, perbedaan itu indah. Pang lagi aja indah jelemané né. Iratan. Mara lagu té dua bahasa Inggris. Sunrise. Oké, menerima masih. Oh, anak pelajaran baru. Sunrise itu kan adané kayak ini, matahari terbit. Noh. Noh. Terbit ya. Matahari terbit ya. Oh, ternyata sapin beno. Keliru berarti. Sing aja seken, aké serius né, aké tuh mén jani nang asané Galungan tuh happy gitu. Nah, harus gitu. Raga harus bisa menghargai hari raya, harus bisa menghargai orang tua, harus bisa menghargai teman yang datang, harus bisa menghargai saudara. Gitu. Ajan. Sing liu-liu. Sing soalné kéné, Tir. Oh. Nah, cara Galu-Galungané malunan né tang, aké sembahyang, besut sembahyang, besut ke gaéné, mesu aké, kaukiné ja timpalé, kan tongos minum liu kan. Oh. Oh, yén sing jajagin, sombong orang. Sombong orang. Yén jajagin, bangun minuman tiga kali, selamat datang, selamat duduk, selamat menikmati. Bener timpal itu adané. Nah. Artinya menghargai cai. Bener. Men, alit, selamat datang, Lit. Tapi maluan lagi punya. Daripada ci minum mayah. Betul, Len, tuh. Ya, suud minum, eh. Suud minum. Kelolalah minuman itu dengan baik. Dinguang alu aké. Si suud minum ping telu. Oh. Oh, aké kan mara mesuang 20-an. Jelek sebengé, ci. Wih, cicingin. Tukuli Badung, bos Badung, cicingin 20 gitu. Oh, 20-an pesuang. Seketan ada né pesuang. Bener, wah, cok jemit. Biasanya tukuli Badung 100 gitu. Oh, minimal. Minimal butuh 100. Minimal. Bener, cai tawang penderitaan aké né di Badung. Puntang-panting begaé sing ada nawang. Gelem aké timpalé nyajagin sing, Tir. Men cai SMS aké, sing kan? Sing, ya. Mengkén carané pang nawang aké. Maksudnya masa kati mora aja timpal gitu loh. Nah, mengkén nasi apang kati curhat, kamu nanya, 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 nanya. Jani mara mulih rainan di Badung. Be tau-tauné, wih, cicing ini bos Badung. Nah. Bos Badung nih. Wih. Itu artinya miscommunication. Sing, Mak. Apa dah gitu? Artinya salah prediksi. Si, dia lu aké kengin curhat sebenarnya nih, karena mara jani aké ngasané minum tuh happy. Nah, karena bisa menikmati. Nah, bisa menikmati. Karena bisa menghargai. Menghargai. Oh. Ajan. Iya, happy kalau jadi. Sing musuh pipis oleh semengan ori jauh. Akhirnya musuh pipis awak. Makanya happy, bisa, meh. Pirate tuh liwatin man bati cicing. Aké mulai melibir, melibir 150. Coba selalu menyalahkan orang lain. Ternyata sore otak sini nak berliku-liku, ribet, ruwet. Sing gitu, Tir. Sikat. Dinggo, cai koné ngerti maksud aké né, Tir. Aké tuh dini tumben happy aké minum tuh, Ro. Ya, nah, karena minuman. Ampura sing endorse ah, ampura. Oh. Karena minumannya Jack Daniel, bir. Bir. Oh. Do mau nganggo merek né. Kenapa sing sing bayar soalnya. Orang wah, ih, kuat aké minum, aké kok kuat. Tapi aké sing kuat. Kantong aké né, bayain cai né sing kuat, oh. Tapi aké terus happy karena aké Karena hari raya Galungan ini membuat orang tuh bahagia tuh susah. Oh, ikhlaslah. Ikhlas aja. Ikhlas. Keikhlasan itu akan membawa berkah, koné. Aja. Oh. Ya bisa koné. Nah, nak itu juga ki orang. Karena Ida Betara koné tain. Cicing kedék akah adané di. Ngomong jak aki. Lutir, kamu harus membuat kebaikan. Kebaikanmu akan membawa berkah. Oh, terus? Nak sing taén Ida Sang Hyang Widi ngomong jak aki, SMS sing taén. Anak bapak nakéné ngomong gitu. Kan koné. Koné aja anu. Salah. Sing bes unduké gitu loh. Soalnya kéné, Tir, asal rainan. Unduké dia ngomong nganggo. Men ci koné, aki koné maan jawaban masalahné. Bé, setiap rainan, sing ja Galungan dén. Rainan apapun itu. Rainan tuh bahasa Inggrisnya seremoniu. Setiap Jiratan ini di malu aku ngomong. Bungut-bungut aja cici. Oleh mesti. Asal rainan bé. Sing ja Galungan, sing ja Nyepi apa Pagerwesi, aki kan Buléléng mulih né srét. Oh. Jani mara ngeliwat aki srét. Bekau kina, wah, lat, lat. Badung gitu. Artinya kan sing kéné kah? Misi bos Badung. Kena akhirnya kan lega, wih, kau kina ya timpalé gitu. Oh, terus. Mara rérénin tiga kali aki bangun. Oh, selamat datang, ya, selamat minum, selamat menikmati. Menikmati. Oh. Sét, kenui ngalahin sih gitu karena aki buru-buru. Kan bang, sing gitu aja lah deh. Mara bang 20 jelek sebangé cai. Sing. Iratané bos Badung apa nih kita nggak cai? Sing, yén raga menilai itu, artinya ci lewat, timpal ngaukin, artinya ingat timpal itu. Ingat memang. Banga minuman tiga kali, artinya bares timpal itu. Oh. Kebaresan timpalnya jadi cai bang 20-an, ya jelas lah ia tersinggung. Ah, janu. Oh, aki kebaikan aki ini sing perlu ci bang tip 20.000 tuh yang tidak bermanfaat tuh gitu maksudnya. Mé yén sumpama itu juga lah timpal di Kubu Anyar, Banjar Pasek. Nah, sumpama tuh kan konen tentu. Konen tentu aja. Mengangu. Aja anu. Aki gelem terada ngerunguang di Badung dingnya. Nah, kali tuh 50 kali. Yén gelem tuh sebenarnya ci ke rumah sakit. Oh. Engkén timpalé telepon makejang makejang magaé. Cai urusan jadi tuh kayak wange, pang timpalé koncengin, pang timpalé masih ngoncengin. Wih, di saat cai seger. Iratan ini, aki terbang menang ngomong. Nah, kalah sebaké. Nah. Cicing. Nah, gitu. Nah, suara coba aki ngomong. Makanya jangan selalu membenarkan. Kena aki ini curhat, tinggal aki ini, aki ini nggak piratan ini. Nah, kini dah. Cicing ini kedek. Jangan selalu membenarkan diri sendiri. Karena orang lain punya kebenaran sendiri juga. Aja nu. Jadi, hargailah itu. Perbedaan itu indah, makanya bawa ini dengan. Oh. Tidak ada pohon kelapa sama buahnya. Patuh yan, kuat nyoh. Tuh, Bu. Bukilan patuh. Kelungah. Oh, kelungah. Oh, iya, sih. Oh. Kan? Ajan. Sambuk. Sambuk. Sing ini kedek-kedek deh, kedadu piratan ini ya. Aki kenui curhat dingeh, tapi gak laki ne. Tombong mesti. Nah, susu buah aki ngomong. Nah, susu buah aki. Siap. Med si. Aki kan mulih. Peleng ngalih ini di musuh. Sing musuh aki ngalih timpal, ngalih curhat, timpal curhat. Tapi malah galakin aki dingeh cicing. Omong ngalih curhat, di ini. Men di je. Di kisah gane laku. Nah, intinya sama-sama menghargai. Karena kini, Lid. Yén aki membela cai, dadene, dah ke luwung-luwung neden cai, bakat omongan, gitu, Lid, wah, antem deh jelema itu, Lid. Oh, gitu aki. Aja, no. Karena aki membela cai, aki kan cai beneh apa sing tawang. Makanya cara aki itu netral. Netral. Hidup netral tuh harus gitu. Aja. Amun timpal pelih, orang pelih. Oh, gitu. Oh, jadi dunia itu kan indah jadinya, Lid. Aja. Oh. Nih, di. Aki bang ci upah nih. Makasih banyak. Makin lah nih kan. Oh, jalo. Cing lah. Kaki nih, aki ngelah no. Nah, sur baki, sur mengurte deh. Kalau ada aki deh.